बिहारनि समस्तीपुर जिल्लानि लखनिया पाराव 26 जुलाई 2025 नि साल फुंगाय सिरि सिरि आ पारानि न काisa nok ni simi belai kheno kap mani khorang sirik mokor khonanani nangkha porosi no gana gini ni borok rok o khorang no khonawui tamung khahinai borok ni nogo khaprumui thanglayo joto borok rok nok ni jotoni slai kotor yakiba nok ni malik Sonu Kumar hao khlaijak khlai mankha tei bini bihi khungkangke bini ganao no chirik mokoro khlai ar jaga no kabui tongkha bini bwsai ni ganao bini bihi sakha lokorong no pungai sisiri jepru bo bwsakha mukturuni a jorao no nukha bini bwsai no hao khlaijak tei bini langma chori chokha hinai naimani yagulob langma bo phaya hai hinai bo chirikui kapkha bini bwsai o sungsar no yakari kalangkha hinai lokorong no eba kheba no gani gini ni borok rok no sakha o bihik ate hinai hingke bini thuimani ganao no kaisa tar bo chojak current tar ngangke nai kha hingke obo sijagui tongo je o current nangui no sonuja thuinani nangkhana hinai a gana gini ni borok rok sonuja ni hamane phaya hinai check khlai laika joto check khlai saimanka sonuja o sungsar no yakari kalang thaka bini langma chojak khinai o chirik mokoro khorang khonawui asmita ni bini bokra tei borok ni bwsa mangni rok bo ongkhori phaio hingke borok bo nukphaio Sonu Kumar hao kwthoi khlaijak khlaiui aboni yagulo kheno police rok no call khlai reo a birbar ni bisingo koroksa borok tei local police rok bo ar jagao logi no information manma ulo phai sokphaio tei logi o forensic team rok no bo ar jagao nuhunui naharo aboni yagulo kheno police rok borok ni judge partal suru khlai reo tei suruwati judge partal o nugui mankha nok ni malik Sonuja ni sago belai kheno bumani tokmani mari rok bo mankha nai kha hingke sijagui tongo je Sonuja abo accident ongui thuya bono bui togui thunani sakang belai kheno last khlai bui tokha aboni yagulo kheno bono current short rok rokna hai hinni police rok wansuk laikha bini sakni mari rok no nugui aboni yagulo kheno Sonu Kumar ni mangkhathini sago jebo check khlai naimani yagulo ulta pulta khlai tei bo nugui mankha Sonu Kumar ni totrao dukhui ni mari rok bo mankha hingke bwthanani swkakbo no totra rok bo sepkhana dukhui yakheba tar bai hingke police rok wansukha current short nangma bai to amo kahai khe amsuk bwsago bwjam tei totrao tar ni mari rok ongnani kokya obo pre-planning bwtharmani se klaio hinai jotoni slai sekhang police rok Sonu Kumar ni bihik asmita no kok rok sungpri kho tei kok sungmani yagulo ayang bihik bo akok no kok phirok mungreo phungo jepuro muktri ni bwsakha ajorao no bwsai no 5:30 digio mangkhathoi klaijak mankha hao khlaiui tei bini bwsai current nangui thuio o kok no kok police rok no sawui tongkha o bihik aboni yagulo kheno police rok o mangkhathoi no postmortem khlainani bagui rewoi rohoro tei o nok ni background check khlainani bagui bo police rok chaitogui no tongo hingke para gana gini ni borok rok no kok sungma bai saimanka 2017 sonno Sonu Kumar tei Asmita borok khorok nui no buma buphanai arrange marriage khlai reo ajorao aboni yagulo kheno borok ni nogo khorok nui cherai naithok achaikha khoroksa hingke bwrui okra tei khoroksa hingke kusu chela tei borok ni poribar ro Sonu Kumar Asmita borok ni khorok nui bwsa aboni logi no tongo Sonu Kumar ni buphaya kheba Asmita ni bwkra borok ni logi no tongo bobo kuno phuru hingkangke Sonu Kumar tei Asmita borok khorok nui walailaio temni hingkangke jesela Sonu Kumar tongnai bo hingkangke
chuak rong ni belai kheno edik ungjak hingke side khlai ke phung khlai ke chuak mang nungui tongo o kok rok no tui no bihik bo saini kani kesaro walai mung asaina ni nango salbrum no hingke Sonu Kumar ni samung no tui sana thangka hingke Sonu Kumar masturi ni samung khlaio phia batabuk hingka hingke erik socha logui no bo ni nukhung rong no bo kisimisa choliwi toniwo phia babo belai kheno chuak edik wngmani bagui bihik bwsani kani kesaro salbrum no walai mung tongmani bagui Asmita kono phuru hingka hingke bini buma bufani no go porjonto thangui paio tei tonglia rokhinui কয়েকবার হঙ্গাঙ্কে পঞ্চায়েত বিচারক বখলাইজাগো অকক রংনতি ফিয়া বা পঞ্চায়েত ni borok rok bai bujok jagoi tei sahai nahai Asmita bini bwsaini nogo rewi rohorjago haike tongke bahaike chalainai kaijak borjak bwsabwtui ganang hinui bujogoi teisa Asmita hai nahai bwsaini nogo rewi rohorjago hingke police rokni thano bisisa kosto khlainani nangya tamni hingangke police rokni thani already prime suspect mani paikha abo hingangke to bihik Asmita no hinui Sonu Kumar salbrum no chuak nangui bini bihik no satok pitok khlaio nogo hingangke Sonu Kumar ni mangke thini bwsago bo bumani tokmani mari maybe borok khorok ni mililai manya tei kagui bo tei sahai no hai pobai ni ma phaio hinui joli jagui bui togui phano bwthari mano bihik hai hinui wan sulaikha police rok bono no prime suspect go tonogoi rakha bihik no aboni yagola kheno police rok bini bihik no hirasta bo nahari paikha borok ni hingangke bono achugui deeply interrogate khlaijakmani yagulo sakha bihik Sonu Kumar eba khiba bini bwsai kuno current nangui theiya borokni paraganani no khoroksa borok bini bumung hari umja bini bwsai no bui togui belai kheno las khlaiui paithagobo no bwtharkha totra sebui dwkhai bai hinui sakha o bihik police rok no tei paithago kwthang tongrukha hingke belai kheno bejal wngnai hinui paithago current ni tar no sachoi current short bo phanangka hinui saka o hari umja police rok tabuk hingangke kaisa prime suspect manui thangka hari umja bumungoi borok ni hingangke o hari umja borok no naitugui akoi police rok ni hirasta bo tei sahai no hai bono tubui phaijaoka Harium jano kok sungmani yagulo bobo khuk kengui rekha deeply interrogate khlaijakmani yagulo a dinni fungo Harium jano bono bwtharo bugui togui hinui goshika police rokni bwskango dadaksida aboni yagulo Harium jatei Sonu Kumar bihik Asmita no bo pustash khlaio tei Harium jano bo pustash khlaio borok khoroknui no pustash khlaimani yagulo tei bwsai no bwtharmani uklokni yago tamo tong hoija kok rok o kok rok no part 2 o sawui mannai joto full story